ādānaṃdiṭṭhi vipassanā uppādiṭṭhi mahaggatā saddhā paññāpariṭṭhāya saddhāya paññāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo appamāṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo mahaggataṃ saddhaṃ upanissāya appamāṇaṃ jhānaṃ uppādiṭṭhi maggaṃ uppādiṭṭhi phalasamāpattiṃ uppādiṭṭhi mahaggataṃ sīlaṃ paññaṃ upanissāya appamāṇaṃ jhānaṃ uppādiṭṭhi maggaṃ uppādiṭṭhi phalasamāpattiṃ uppādiṭṭhi mahaggatā saddhā paññā appamāṇāya saddhāya paññāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo appamāṇaṃ saddhaṃ upanissāya appamāṇaṃ jhānaṃ uppādiṭṭhi maggaṃ uppādiṭṭhi phalasamāpattiṃ uppādiṭṭhi appamāṇaṃ sīlaṃ paññaṃ upanissāya appamāṇaṃ jhānaṃ uppādiṭṭhi maggaṃ uppādiṭṭhi phalasamāpattiṃ uppādiṭṭhi appamāṇā saddhā paññā appamāṇāya saddhāya paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa tatiyo maggo catutthassa maggassa maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo appamāṇaṃ saddhaṃ upanissāya dānaṃdiṭṭhi sīlaṃ uposathagamaṃ vipassanaṃ uppādiṭṭhi appamāṇaṃ sīlaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃdiṭṭhi sīlaṃ uposathagamaṃ vipassanaṃ appamāṇā saddhā paññā pariṭṭhāya saddhāya paññāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo. Ariyamaggaṃ upanissāya saṅkhāre niccato vipassati. Maggo ariyānaṃ aṭṭhapaṭisambhidāya paṭibhānapatti paṭisambhidāya dānadhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo mahaggatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo appamāṇaṃ saddhaṃ upanissāya mahaggataṃ jhānaṃ uppādiṭṭhi abhiññaṃ uppādiṭṭhi samāpattiṃ uppādiṭṭhi appamāṇaṃ sīlaṃ paññaṃ upanissāya mahaggataṃ jhānaṃ uppādiṭṭhi abhiññaṃ uppādiṭṭhi samāpattiṃ uppādiṭṭhi appamāṇā saddhā paññā mahaggatāya saddhāya paññāya upanissayapaccayena paccayo. Ariyamaggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādiṭṭhi uppannaṃ samāpajjanti. Paritto dhammo parittassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthuppurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ niccato vipassati āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati sotaṃ vatthuṃ niccato domanassaṃ uppajjati rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuparittaṇaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Paritto dhammo mahaggatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti vatthupurejātaṃ. Vatthumahaggatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo appamāṇassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Vitthū purejātaṃ vitthū appamāṇaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo parittassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā parittā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā mahaggatā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā appamāṇā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo parittassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā parittā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ parittānaṃ khandhānaṃ anulomaṃ gotrabhuta anulomaṃ voṭṭhanassa āsevanapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo mahaggatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ tasseva āsevanapaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanassa parikammaṃ tasseva āsevanapaccayena paccayo. Diṭṭhassa cakkhussa parikammaṃ anāgatassa ñāṇassa parikammaṃ anāgatassa ñāṇassa āsevanapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo appamāṇassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Gotrabhuta maggassa voṭṭhanaṃ maggassa āsevanapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo mahaggatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā mahaggatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo parittassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā anālakkhaṇikā sahajātā parittā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe parittā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nālakkhaṇikā parittā cetanāvipākānaṃ parittānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo mahaggatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nālakkhaṇikā sahajātā mahaggatā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahaggatā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nālakkhaṇikā mahaggatā cetanāvipākānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nālakkhaṇikā sahajātā mahaggatā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahaggatā cetanā katattā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nālakkhaṇikā mahaggatā cetanā katattā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittassa ca mahaggatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nālakkhaṇikā sahajātā mahaggatā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahaggatā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nālakkhaṇikā mahaggatā cetanāvipākānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nālakkhaṇikā sahajātā appamāṇā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nālakkhaṇikā appamāṇā cetanāvipākānaṃ appamāṇaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Appamāṇā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittattā ca appamāṇatā ca dhammatā kammapaccayena paccayo. Appamāṇacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paritto dhammo parittattā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko paritto eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe khandhavatthu ca vipākapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo mahaggatassa dhammatā vipākapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammatā vipākapaccayena paccayotīti. Paritto dhammo parittassa dhammatā āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātaparittakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe parittakhandhagatattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuparittānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātaparittakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Paritto dhammo mahaggatassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisandhikkhanti vatthu mahaggatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu mahaggatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paritto dhammo appamāṇassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu appamāṇānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātamahaggatakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo paṭisandhikkhanti. Pacchājātamahaggatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaappamāṇakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātaappamāṇakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Paritto dhammo parittassa dhammatā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto paritto eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvikhandhapaṭisandhikkhaṇe khandhavatthu ca atthipaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ asaññasattā purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nissato vipassati āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthupparittānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātaparittakhandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpā jīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo maggatattha dhammatā atthi paccayo paccayo sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisallāni vatthu maggatānaṃ khandhānaṃ atthi paccayo paccayo purejātaṃ dibbena cakkhunā rūpaṃ passati dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu maggatānaṃ khandhānaṃ atthi paccayo paccayo. Parittaṃ dhammo appamāṇassa dhammassa atthi paccayo paccayo purejātaṃ vatthu appamāṇānaṃ khandhānaṃ atthi paccayo paccayo. Maggato dhammo maggatassa dhammassa atthi paccayo paccayo. Maggato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dvikhandhapaṭisallāni. Maggato dhammo parittassa dhammassa atthi paccayo paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātamaggatakhandha cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayo paccayo paṭisallāni. Maggatakhandhagatattha rūpānaṃ atthi paccayo paccayo pacchājātamaggatakhandha purejātassa imassa kāyassa atthi paccayo paccayo. Maggato dhammo parittassa ca maggatassa ca dhammassa atthi paccayo paccayo. Maggato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthi paccayo paccayo dvikhandhapaṭisallāni. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa atthi paccayo paccayo. Appamāṇo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ appamāṇo dhammo parittassa dhammassa atthi paccayo paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaappamāṇakhandha cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayo paccayo pacchājātaappamāṇakhandha purejātassa imassa kāyassa atthi paccayo paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa ca appamāṇassa ca dhammassa atthi paccayo paccayo. Appamāṇo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthi paccayo paccayo. Paritto ca appamāṇo ca dhammā parittassa dhammassa atthi paccayo paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāra indriyaṃ sahajātaappamāṇakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayo paccayo pacchājātaappamāṇakhandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayo paccayo pacchājātaappamāṇakhandhā ca rūpajīvitindriyaṃ ca gatattha rūpānaṃ atthi paccayo paccayo. Paritto ca appamāṇo ca dhammā appamāṇassa dhammassa atthi paccayo paccayo sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto appamāṇo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayo paccayo dvikhandha. Paritto ca maggato ca dhammā parittassa dhammassa atthi paccayo paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātamaggatakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayo paccayo paṭisallāni. Maggatakhandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayo paccayo pacchājātamaggatakhandhā ca rūpajīvitindriyaṃ ca gatattha rūpānaṃ atthi paccayo paccayo. Paritto ca maggato ca dhammā maggatassa dhammassa atthi paccayo paccayo sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto maggato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayo paccayo dvikhandha. Paṭisallāni. Maggato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayo paccayo dvikhandhā ca vatthu ca natthi paccayo paccayo vigatapaccayo paccayo avigatapaccayo paccayo hetuyā sattha ārammaṇe sattha adhipatiyā sattha anantare nava samanantare nava sahajāte ekādasa aññamaññe sattha. Nissaye terasa upanissaye nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane cattāri kamme sattha vipāke āhāre indriye jhāne Magge tattha sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā terasa natthiyā nava vigate nava avigate terasa. Parittaṃ dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo mahaggatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo appamāṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo mahaggatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo appamāṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittassa ca mahaggatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo mahaggatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa ca appamāṇassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Paritto ca appamāṇo ca dhammā parittassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Paritto ca appamāṇo ca dhammā appamāṇassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Paritto ca mahaggato ca dhammā parittassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Paritto ca mahaggato ca dhammā mahaggatassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Na hetuyā pana rasā na ārammaṇe pana rasā na ādhipatiyā na anantare na samanantare pana rasā na sahajāte dvādasa na aññamaññe dvādasa na nissaye dvādasa na upanissaye sodasa na purejāte sodasa na pacchājāte pana rasā na āsevane pana rasā na magge pana rasā na sampayutte dvādasa na vippayutte dasā no atthiyā dasā no natthiyā pana rasā no vigate pana rasā no avigate dasā. Hetupaccayā na ārammaṇe sattā na ādhipatiyā na anantare na samanantare sattā na aññamaññe tīṇi na upanissaye sattā na purejāte sattā na magge sattā na sampayutte tīṇi na vippayutte tīṇi no natthiyā sattā no vigate sattā. Na hetupaccayā ārammaṇe sattā ādhipatiyā sattā anantare nava samanantare nava sahajāte ekādasa aññamaññe sattā nissaye terasa upanissaye nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane sattā kamme sattā magge sattā sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā terasa natthiyā nava vigate nava avigate terasa. Parittārammaṇaṃ dhammaṃ parittaṃ parittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Parittārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ parittaṃ tayo khandhā dvikhandhā paṭisannikkhaṇe. Parittārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ parittaṃ tayo khandhā dvikhandhā. Mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ parittaṃ mahaggatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ parittaṃ mahaggatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahaggatārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ parittaṃ tayo khandhā dvikhandhe paṭisannikkhaṇe mahaggatārammaṇaṃ. Appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ parittaṃ appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhā. Parittaārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittāramaṇo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi avigate tīṇi. Parittaārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittāramaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ parittāramaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhā ahetukapaṭiccānuggāhe parittāramaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggatārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ mahaggatārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ appamāṇārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhā. Parittāramaṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittāramaṇo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā.